Советская Чувашия хаҫатӑн эстафетине те Андриян Николаева асӑнса ирттерчӗҫ. 77-мӗш хут йӗркеленӗ ӑмӑрту ҫавӑн пекех пресса спорчӗн фестивалӗ ятпа паллӑ. Ҫумӑр ҫуни те унта хутшӑнакансен йышне чакармарӗ. Спорт сывлӑх парнелет, кӑмӑла ҫӗклет, ушкӑна пӗр чӑмӑра пухать. Советская Чувашия парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирттернӗ эстафета ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Ӑмӑртӑва 3000 ҫын хутшӑнчӗ. Пурте вӗсем стадиона ҫемйисемпе, пӗрле ӗҫлекенсемпе е вӗренекенсемпе килнӗ. Олимп чемпионӗ Владимир Воронков Чӑваш Республики спорта аталантарас тӗлӗшпе куҫ умӗнче улшӑнса пынине палӑртрӗ. Кашни районта ҫеҫ мар, ялсенче те спорт керменӗсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ҫак сӑмахсемпе ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей командин тӗп тренерӗ Юрий Борзаковский те килӗшрӗ. Вӑл хӑй те чылай ҫул ӑмӑртусене кунта хатӗрленнӗ. Халӗ вара унӑн ывӑлӗ ҫӑвӗпех Чӑваш Республикинче пурӑнса тренировкӑсем ирттерет. Ӑмӑртусем 16 ушкӑнпа иртрӗҫ, вӑл шутра шкул ачисен дистанцийӗнчен пуҫласа ветерансен ӑмӑртӑвӗ таран. Кӑҫал сусӑрсем те вӑй виҫрӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен хушшинче Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн команди кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех финиша виҫҫӗмӗш ҫитрӗ. Эстафетӑна хутшӑнакансенчен чылайӑшӗшӗн спорт професси те кулленхи ӗҫ те мар. Ҫапах та финиша пӗрремӗш ҫитме ҫӑмӑлах мар. Акӑ ҫемье ӑмӑртӑвне хутшӑнакансем сывлӑха ҫирӗплетме пӗр-пӗрне хавхалантараҫҫӗ те, тепӗр чухне хистеҫҫӗ те. Эпир пӗчӗккӗн чупма тухатпӑр, хамӑра валли ускоренисем туса илетпӗр, майпен ӗҫ вӑхӑт ӗҫ хыҫҫӑн тухса чупатпӑр. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра пире чӑрмантармарӗ ҫӗнтермешкӗн. Пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн хамӑн ҫемьене, арӑма, ачана, что как бы ҫавӑн пек лайӑх чупса пире ҫӗнтерме май туса панӑшӑн. Ну, эпир пӗрремӗш ҫул чупатпӑр кунта. Питӗ тӑрӑшрӑмӑр. Тепӗр ача пур, пӗр ҫулта кӑна. Вот халь декрет вӑхӑтӗнче чупатпӑр пӗрле. Советская Чувашия парнисене ҫӗнсе илессишӗн пуҫласа 1932 ҫулта кросс иртнӗ. Тепӗр икӗ ҫултан эстафетӑна куҫнӑ вӑл. Юлашки ҫулсенче вара вӑл пресса спорчӗн фестивалӗн юлашки тапхӑрӗ. Малтанах муниципалитетсенче район хаҫачӗсен ӑмӑртӑвӗсем иртеҫҫӗ.